Itu tas yang lo bawa, itu tasnya Dokter Vera. Tahu lo? Hah? Punyanya Dokter Vera ya? Gimana sih? Balikin sini cepetan. Kirain punya si Empang. Mana? Stetoskopnya juga sini. Kangen lo. Kan gue udah ajarin sama lo. Kalau bukan hak lo, lo nggak boleh ambil. Mau itu tas dokter kek, tas si Entong kek. Paham lo? Iya, Pak Ustadz. Masa nggak paham-paham sih? Pokoknya lo gue mesti kasih hukuman lo pada lo. Waduh, waduh. Tong, bukannya tas lo hilang diambil sama Memet? Kok ada lagi? Bukan, Mak. Yang diambil Memet itu tasnya Bu Dokter. Hah? Masya Allah, tasnya Bu Dokter. Gila tuh si Memet. Tasnya Bu Dokter diambil juga, keterlaluan banget sih. Siapa saja yang meminum vitamin ini akan menjadi kuat dan sehat. Waduh. Ini, Met, udah 10 hari abang kena penyakit bisul. Udah kemana-mana berobat lah, kagak baik-baik. Tulis. Kalau begitu saya periksa dulu, Bang. Boleh? Silakan dianalisa. Setelah didiagnosa, Bang, ternyata terkena penyakit bisul paten. Bisul paten. Bisa sembuh, Kakak? Ada obatnya, Bang. Yang paling mujarab, Bang. Ini ada obatnya. Nih, tak dulu. Sebelum Memet olesin, Abang bayar dulu, Bang. 30.000 ya. Kalau emang bisul ini sembuh, Abang bayar 3 kali lipat. Bagus. Langsung sembuh. Tenang, Bang. Pelan-pelan, Met. Waduh, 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 waduh. Bisa tambah jadi panas. Gitu. Tambah bengkak. Gua kagak mau tahu. Lu mesti ganti rugi. Hah? Bisul gua jadi tambah parah. Alhamdulillah, badan gua jadi seger. Makasih Tong ya. Pak Sabar, Jamile, Bu Dokter, badan ayah jadi seger lagi. Tuh berkat bantuan Tong. Pil Tong bisa bikin sehat dan segar bugar. Namanya pil ajaib, Pak Sabar. Makasih Tong ya. Iya, iya. Oh, ini bukan ajaib. Oh, vitamin. Nah, iya. Enggak, atas kehendak Allah, bukan semata-mata dari Entong. Amin. Pak Sabar. Aduh, gimana nih? Apa lu? Hah? Ini Pak Sabar, saya kan lagi bisulan. Terus saya berobat sama si Memet. Bukannya baik, malah jadi tambah parah. Udah, tenang aja, duduk aja dulu deh. Entong obatin Entong, ya. Iya, bentar ya. Nah. Pelan-pelan. Bisul saya baik, udah kagak ngebet lagi Pak RW. Nah. Aduh Tong, makasih banget ya. Gara-gara lu jadi baik nih. Ajaib apanya, obat-obatannya payah. Oh, salah ngambil kali gue, cabut. Yuk. Ayo, Met. Tong, sabar. Saya pamit dulu. Mumpung Memet belum jauh, saya mau kejar dia. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana tuh anak dari itu? Hah? Ustadz. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Udin, Ucup, Siti, Memet. Lo jawab pertanyaan gue dengan benar ya. Jawab apa ya, Pak Ustadz? Iya, Pak Ustadz, kenapa sih? Nanya lagi. Demuk diem lu. Sekarang gue mau tanya, itu tas siapa yang lo bawa? Tas Entong. Lu tahu nggak? Itu tas yang lo bawa, itu tasnya Dokter Vera. Tahu lo? Hah? Punyanya Dokter Vera ya? Gimana sih? Balikin sini cepetan. Kirain punya si Entong. Mana? Stetoskopnya juga sini. Kangen lo. Kan gue udah ajarin sama lo. Kalau bukan hak lo, lo nggak boleh ambil. Mau itu tas dokter kek, tas si Entong kek. Paham lo? Iya, Pak Ustadz. Masa nggak paham-paham sih? Pokoknya lo gue mesti kasih hukuman lo pada lo. Waduh, waduh. Tak dulu, Pak Ustadz. Pasti hukumannya kita disuruh bersihin musola lagi. Bukan ngebersihin. Lo kudu apalin Al-Quran surat Al-Imron. Apalin tuh, jangan sampai enggak. Paham lo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Iya. Bu Dokter, Bu Jamilah, Pak Sabar. Assalamualaikum. Waduh, ini si Entong ngapain tuh? Bos, si Entong entu lagi bagi-bagiin vitamin ke warga-warga. Katanya sih kalau udah minum vitamin entu bikin badan jadi sehat sama kuat. Ya juga, berarti kalau gue pengen kuat, pengen bisa ngalahin Tong, gue kudu banyak makan vitamin. Ayo deh, lu ikut gue, cepetan. Assalamualaikum, sahabat. Tong, bagi emak vitamin dong, biar emak badannya jadi seger, jadi kuat itu, Tong. Duit aja. Apa sih lu? Gimana sahabat? Oh, nenek pengen vitamin. Ya, Tong, masa badannya nenek sih? Emang gue udah tua apa ya? Kan masih muda ya, Bang Sabar. Kan dia masih muda ya, Lim? Ya emang belum tua, tapi udah kadaluarsa alias alot. Ya aduh. Ih, Lu jangan tukang ngina mak lu dong, doraka itu. Mak lu belum peot, tapi petot. Sama itu, Mak. Ah, brengsek lu ah. Assalamualaikum Pak Sabar. Bu Dokter. Pak Ustadz. Aneh mau ngembaliin tasnya Bu Dokter yang diambil sama anak-anak. Makasih ya Pak Ustadz ya. Waduh, Sintong lagi bagi-bagiin apaan tuh? Bagi-bagiin pel. Bukan pil ajaib Pak Ustadz, tapi itu namanya vitamin. Oh gitu, jadi vitamin. Dengerin tuh ya. Jadi itu vitamin, bukan pil ajaib. Paham lo semua? Paham. Lu masih punya pil vitamin apa kagak? Gua bagi. Nih, sini. Jangan main rebut kayak gitu dong, Met. Satu lagi kagak. Lu kagak boleh makan. Gue doang yang boleh makan pil vitamin. Nah, gue mau semuanya. Gue takut. Ya jatuh. Ya, tolongin ya. Ya Allah. Aduh. Aduh. Tolongin, Tong, tolongin. Aduh, sakit, Tong. Aduh. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, sembuh. Tong, makasih, Tong, makasih. Mok deh, sorry ya. Aduh. Pada kenapa tuh anak-anak? Gini Pak Ustadz, tadi kan Memet jatuh, tapi dia udah ditolongin kok sama Entong. Iya Pak Ustadz, tadi Memet overdosis juga gara-gara minum vitaminnya Entong. Serakah sih lo, apa-apa makan yang banyak lo, obat dibuat lalap. Semua tuh ada aturannya. Bisa-bisa overdosis lo. Dosis kali. Tat, lu jangan marah sih marah, tapi ngomongnya bener dong. Masa dosis dibilang sosis, yang bener aja lo. Oh iya, overdosis, overdosis. Maklum Pak Sabar, lagi emosi. Ya Bu Dokter. Sekarang dengerin gue nih ya. Abis ini kita rame-rame ke rumahnya Pak Sabar. Karena di sono mau diumumin siapa yang bakal jadi pemenang dokter cilik di kampung kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada warga aku yang tercinta dan anak-anak yang kumpul semua di sini. Kita dengarkan bersama Dokter Vera akan mengucapkan sepatah dua patah kata sebagai pembuka acara. Ini Bapak Sabar. Ibu dokter mengucapkan banyak terima kasih kepada Entong yang telah banyak membantu Ibu dokter. Ya, tenang dulu, ya. Dan sejak awal, Ibu dokter sudah yakin kalau Entong akan terpilih menjadi dokter cilik. Tenang, tenang, tenang. Jadi, sudah seperti yang diketahui bersama. Akhirnya yang berhak menyandang sebagai dokter cilik adalah Entong. Ya, cuma nama begituan doang. Ya, boleh dipasangkan? Tepuk tangan buat Entong.